Eko ibababa ang sakuyang level sa sarong utiko na kapitan kan Barangay Burabod, Malinaw, Albay. Ini ang opisyal na ipinaabot ni Billy Siriola, dating alkalde kang Malinaw, Albay. Matapos na magtaoning reaksyon si Barangay Captain Abilag kan Barangay Burabod, Malinaw, Albay sa issue mapadapit sa mga pambabastos ni Kapitan kay ex-mayor Siriola. Sa ibong nalado, naguutik subuot si Barangay Captain Arthur Abila matapos na sabihon kay ni na si ex-mayor Siriola ang nagtaoning kalaban na iyo ang rason sa ikinadagit ni Siriola. Ini ang kumpirmadong ipinaabot ni Gina Abila, primahon ni Kapitan Arthur Abila na madalagan ma'am na kapitan sa Barangay Burabod, Malinaw, Albay. Pero kaan na rason, dahil dahil niya akong nakonbinsi, at tinawan niya po ako kikalaban, susakuya po kong pinsan na saradiri mo pong tao, na ito po siguro ang naging dahilan niya sa kuya na saruman po sa rason ko kung nata naghali naman ako sa iya dahil habo niya naman po sa kuya. Ang katotohanan po, dahil man po kinag-udyok sa kuya para lumaban ako bilang barangay captain. Ang pinaka-istorya po kay ni, kan time po na naaraman ko na si Captain Arthur Abila na inendorsunan ni ko sa kay Mayor Shea, kaya po nagdesisyon ako na malaban ako sa iya. Ta-deserve ko naman siguro bilang barangay captain. Taday naman po graduate na po ako sa pagkakagawad. Kaya bilog kong desisyon po ang ginibo kong ini na malaban ako sa iya. Dahil po sa kuya, kinag-endorso, kung sisay man pong politiko, na yaon po sa halangkaw, ngunyan. Yan po ang katotohanan. Okay, kung nahiling niyo itong tataramon ni Kapitan Hapon, ano po ang masasabi nindo duman? May salto sa duman o may kautikan? Sa parte ko po, dahil man po kikatotohanan, so sinabi niya na inendorso ako ni Mayor Billy Siriola, na dati pong ex-mayor kang Malinaw. Dahil po iyang kikatotohanan, ako lang po nagdesisyon sa sadiri ko na ako po malaban bilang barangay captain, digdi po sa Barangay Burabod. Iyan po ang bilog kong desisyon. Di suma total, putik po itong tinaram ni Kapitan Arthur Abila. Pwede pong sabihon tang utik, ako man pong nakakaaram, kasi kuya man na desisyon. So, halidigdi sa Malinaw, Albay, Vic Barameda, Maray na agad.